Tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap datai merindang kita becherita tau ngena cherita ke endang sigi disediaka aku ba channel tu. Nyadi kitai bela nemu ditu aaa dua iti cherita mega dikenataika aku lalu ba Dian Linang pan sama. Nyadi utai ke dipesan aku ngelama tu minta kita sama-sama nyenguk. Ruai aku kedua iti tu ngambika kita bela ampit ningaka cherita ke dikenataika aku nengah dua iti channel tu. Au taja pa nya semua nya ukai cherita ari aku magang. Cherita ke diberi bala, cherita ke dikirumka orang ngagai aku tang taja pia rindu aku lebuh aku ke macha, lebuh aku ke becherita ke nya. Laban. Enti iya ari aku aja nadai aku nemu. Cherita ba menua siti menua siti. Nya kebuah aku ngemai kitai bekunsi ke jalai cherita ke udah diberi orang ngagai aku. Nyadi ngambi ke kitai enda entu mayuh muai peluang ke kena kitai becherita aku ka terus nampung ke kitai cherita Manang Sangin ba tusun ke 18. Nyadi tusun ke 17 cherita tu deleka ka aku naka bala sida indai Sangin, apai Sangin. Ipah enggau suai deh. Iya ke berunding enggau Apai Dimah. Kenu ko cherita debilik laban ke ka mesu nanya Dimah nyadi ke bini Sangin udah deh setuju ke sida iya ukai tak setuju agi. Nyung kakah. Apai Dimah nya ketawa gaga ninga Sangin nya teka nanya Dimah ke bini iya. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita iya perlu pansut ke ruai lalu mensau orang ba ruai lemai nya. Peda kita pengelengkas pengawa degaga Apai Dimah tu. Nya terkangau ke orang datai ngagai ruai iya lemai nya. Iya murang udah datai magang kenu ko dia meh sida suai sida ipah enggau sida dimeh sebilik pansut magang ga ari bilik. Orang ari setak ulu setak ili pan datai magang ngagai ruai tuai rumah deh apai dimeh nya. Nyadi. Udah sida iya datai magang kenu ko cherita dia mah Apai Dimah lalu bejaku. Nyadi beketo ko utai ke dikangau ka aku ngagai semua kitai tang sebedau aku bejaku. Lebih jauh agi, lebih dalam agi ngenang utai ke ka digaga, utai ka dikerandau ke lemai tu. Au dulu aku meri selamat lemai ngagai kitai serumah ke ulih ngenatai kediri ngagai ruai aku baka ke lemai tu. Nyadi nyau ngenyit meto dipeda kita pia deh ko Apai Dimah. Endang sigi baka iya laban pengawa tu au baka kitai ke belumba tu. Tak kenyit ke orang tak tak nadai bebeh-beh lalu debai orang belanda debai orang belumba. Beketu meh utai ke nyadi ba kami sebilik tang taja baka nya aku berasai gaga bendar ati. Laban. Berita nya ke ngenyit ukai berita ke jai iya ke ka dikenatai ngagai kita lemai tu. Nyadi aku enggai nyadi kelalu mayuh enda jako laban pengawa tu taja pa nya aku ke nesau kita bepun ari kami sebilik tang ke batang iya pengawa tu. Awakka aku nyerahka ngagai Unggal Suai, Apai Dum Sangin neruska jaku ngagai ka dibantaika ka dipadahka lemai tu ngambika kitai bela nemu nama kebuah utai tu nyau ngenyit baka tu. Nyadi aku ngangkatka dek isan. Madah sida nerangka pengawa iya ka dikerandau kitai lemai tu ngambi kitai sama bela nemu utai ke nyadi ba rumah kitai tu baka ke sekali tu. Pia deh ko Apai Dimah bejaku tadi amat nadai mayuh jaku Apai Dimah nya tang semina jaku pengelalu iya kini baka nya enda aku nemu. Nyadi kenu ko cherita. Ninga iya tak ngasuh Suai bejako. Suai pan lalu ngangkat kediri. Au, terima kasih Isan. Empai nama-nama utai nyadi tang jako seduai tu ke nyau udah bisan-isan. Udah meri peluang ngagai aku ke bejako baka ke lemai tu. Au, manah meh nya. Aku meda sambut kitai ke ba rumah tu lebuh dek ke bisi pengawa ngangau madah ke sida datai begelumu begerempung begulai ba ruai ditu tak nadai betangguh kitai serumah tu tak datai magang. Pia deh ko Suai chukup rindu aku meda pengawa ke gaga baka tu. Nyadi ngambika enda entu mayuh tangkai enda entu balat bejurai utai ka disebut aku, aku ka terus ngagai isi utai ke ka dipadahka aku. Nyadi beketo kebuah kami duai isan tu. Ngempuru ke kitai te ngenyit baka kelemai tu laban pengawa kami ka nanya endun dimeh ke bini anak aku sangin nya. Nyadi utai tu udah dikerandau udah dikaum kami sebilik tadi nyadi. Endo Dimah pan udah tanya apai enggau oh endo Dimah ga apai enggau indai Dimah pan udah mega setuju ari nya kami ngangau ke semua kitai ditu ngambi ke bela nemu utai ke nyadi ba rumah tu baka ke lemai tu. Nyadi kami tu kira ke ka nerang anak aku sangin nya ke beterang jadi enggau endo dimah nya anak tuai rumah tu. Berengkah ari sehari tu kitai ke bela udah ninga bela udah meda pengawa tu ke datul pengawa tu ke ditemu ke lemai tu semua kitai ke bisi datai ditu iya ke ninga jako tu nya nyadi ke saksi. Anak kami duai isan tuai rumah tu udah kira jadi melaki bini berengkah ari kelemai tu. Nyadi seduai iya tau dikumbai kitai baka lubok ke bisi baya baka tapang bisi rembia. Au sapa orang ke bisi puni Sapa orang ke bisi puni au bisi ngachau bisi nyengkau bisi nyapai bisi makai nyadi ka dadat laban nya udah bisi orang ngempu. Pia deh ko. Suai bejako. Nyadi berengkah ari lemai tu. Kitai semua ke bisi datai ditu nyadi ke saksi seduai tu udah jadi melaki bini. Pia deh ko seduai. Nyadi kenu ko cherita empai entu abis jako apai sangin nya tadi. Dia meh apai Dimah lalu angkat baru bejako. Iya peangkat ukai tak angkat ngapa lalu ketawa baru gia engkakah madah ke penyenang enggau pengaga ati diri laban ke bisan enggau apai sangin. Pia deh ko. Sigi baka ke nyumpit nya wai. Isan. Lama udah diching lama udah sengkining lama udah diperening. Pia deh ko. Nya. Nasib amat ga. Utai ke deka utai ke pinta nya ga nyadi. Nyadi ngambi kitai bela nemu au. Aku enggai entu bangat lama nangguh ke tu laban tu ke beterang aja. Aku enggai enda berami seduai iya tang timpuh aku nadai lama nyamai utai tu udah dipejadi. Pia deh ko apai Dimah deh laban ke keran gaga deh ketawa enggau panjung-panjung iya ketawa gaga meda Dimah nya jadi enggau Sangin kenu ko cherita. Nyadi kenu ko Laban nya meh apai Dimah tu tadi nyau kelalu gaga timpuh iya tak enam hari aja puang. Ya. Ketujuh hari sida iya ka ngerami Dimah enggau Sangin. Pia deh ku jaku sida ku jaku apai Dimah nerang sida dia. Nyo nama deh orang kaban belayan jauh tau ke semak kenu ko tang enda padah magang-magang maya nya. Ka ngintu pengerami rami besai kawin dua iko tu. Meh nerang ke nya tadi sida serumah aja. Tang tu nyau berami besai sida kenu ko nya. Gaga laban kelalu gaga aku enda nemu berapa iko babi dibunuh apai Dimah maya nya. Nyadi kenu ko cherita Udah orang bela datai magang-magang amat tanda entu baka kena entu chukup ruai sida nyedia empa pemayuh orang ke datai enggau berami nya. Nyadi hari pagi nya tadi kira nyau tengah hari orang nya udah datai magang-magang dia meh sida kenu ko tak meda nyelai utai ke nyadi dipeda sida iya maya nya. Tak malik sida iya ke tanju. Meda sida tak tekenyit ah. Meda tak petang ah hari. Lebuh maya ke ka ngintu pengerami dua iko nya. Tak malik sida ke langit kin meda utai tak petang. Dia sida iya meda daun lima limbi. Nyu berapit iya empa pemayuh nya ke ngelindung langit tadi ngasuh dunya ke petang dipeda sida iya. Kenu ko. Nyadi. Nyau kepuas sida iya ke merening orang ke ngena daun lima limbi yen tadi peda sida iya orang ke datai tak kering-kering sigat-sigat bajik-bajik pemayuh orang nya kenu ko. Enda lama udah nya dia meh bala burung menawa puak menawa jugo bala lang datai magang-magang ga terebai kia kenu ko nya ngagai pengerami enggau ngintu pengerami dua iko nya ke disabung jadi. Nyadi enda lama ke udah nya tedinga sida iya nyeru utai ari kampung ga nya. Penyarih nya tadi orang bukai ke datai kia kenu ko cherita nyu nadai entu bemunyi. Nyu serekun ninga utai ke nyelai. Nyadi munyi utai ke negung nya tadi ke didinga sida ke nyarih amat endang munyi bansa remaung bisi mega datai ngagai pengerami kawin Dimah enggau Sangin tu. Nya kenu ko sida dia laban ke enda kala meda utai ke baka nya. Amat tau ukai semina orang Panggau aja ke bisi datai. Nya sida ngenang. Apu. Amat antu meh. Sangin tu enti beketu. Patut meh ngelama tu maya ke ngayau, maya ke mindah. Tak nadai nyamai utai laban iya. Pia deh ko sida iya dia nang berita ari apai iya. Ukai tak semina apai aja ke kering tegal bisi utai nulung beketu. Sangin tu bisi ke. Nyau beturun sida tu. Tulung orang Panggau, tulung antu, tulung jelu. Pia deh ko orang nya. Kenu ko cherita. Nyadi orang ke dipeda sida iya nya tadi iya ke datai endang macham-macham bansa tak sekali meh sida iya merening utai kai. Peda sida iya utai ke niki ga ari sungai nyin, ari ai kenu ko. Tak macham-macham agi ga utai ke datai. Bansa semut bisi semada, bisi semut panggang, jelu tengiling, macham jelu guma, semua utai ke ari ai, ari tanah tak niki magang-magang ngagai tengah laman sida kia. Nya. Nya meh kenu ko. Nyau nadai tepasuk ke jaku magang semua orang ke datai kia tadi. Meda orang ke datai ngulu pengerami sangin ke jadi enggau Dimah nya tadi. Nya. Enda ibuh iya pekenya, orang Panggau nya aja datai udah ngerakut ke kitai udah ngalit ke ati kitai deh. Tu ni bekira nyau semua utai ari tanah semua utai idup niki magang-magang ngulu pengerami seduai. Kenu ko nyadi sida nya niki, niki ke rumah. Niki magang sida iya. Nyu nadai endur rumah sida nya kenu nyu sekut. Endur semua bala orang nya ke datai tadi. Tang nasib enda runtuh. Nya. Nyadi leka kitai ngenang sida nya ke udah ngenatai kediri. Diatu kitai nyu ngenang sangin ke beradu dibilik. Iya ke begari. Nukar utai ke dikena iya nya meh. Nama utai tak sirat baka nya meh utai kena nah sigi penganta orang munya meh. Kenu ko cherita. Nyadi diatu kitai nyu ngenang Dimah ga ke begari dibilik laban seduai tu sama degari orang Panggau. Nyadi Dimah tu diberi kumang ngepan kitai Iban. Kena iya begari. Macham meh utai ke dipasuk ka sida rawai kitai nemu ngepan kitai Iban deh bisi magang utai ke dibai sida Kumang diberi ngagai Dimah. Kenu ko cherita udah Dimah temu begari dia mia tadi tak pansut keruai peda tau ujan nyala ari. Kenu ko tujuh leka ujan nyala. Labuh lebuh maya dimah pansut keruai. Nyadi endang chukup magang utai ke dipasuk ke dimah rawai, kain kebat macham deh kenu ko. Maya iya ke ngemasuk ke utai nya tadi au empai pansut keruai iya agi begari masuk ke semua utai ke dikena iya nya kenu ko dinga te negung geremaung. Lebuh maya dimah nya ke bepasuk ke kain kebat iya nya, peda gamal dimah kenu ku cherita. Tak sepuluh kali bajik ari gamal iya ke udah ngelama tu udah iya ke danta ku orang Panggau ku nya. Kenu ko nya. Nyadi leka kitai. Ngenang dimah iya ke udah temu begari enta dek. Diatu kitai nyau ngenang sangin. Nyadi sangin tu tadi tak dibelit kia sirat iya ke dibai sida keling ari Panggau. Kenu ko cherita dinga tak meruh magang munyi utai ba sungai din nya mangka gelumbang mangka ke tebing pantai. Mangga ke tebing sungai meh nya. Kenu ko cherita lebuh maya sangin masuk ke sirat enta deh. Udah nya terpasuk ke ga baju burung dinga tak negung tujuh kali remaung nya. Kenu ko amat pama laban sangin tu. Kenu ko nya nama deh ribut tak nangka iya pengemalat nya udah nya. Ameh tumbang pun kayu ke mesai-mesai tibang memesai lanji kenu ko cherita lebuh maya sangin nya ke begari tadi nasib enda ninga rumah neh. Nyadi tan pasuk kia ga ngesangin nya tadi lanyang bulu lanyang bulu burung bulu bulu burung ruai kenu ko dinga teng metal nita penuh dunya laban munyi nita ke meletup nya. Nyadi taja baka nya utai nya nadai medih sida iya nya ke tanda raja berani begari kenu ko. Nyadi. Peda sida iya gamal tudah sangin udah semua utai nya dipasuk. Ukai tak semina sigat aja sangin tu ngena ngepan mesa nya. Iya ga berupai enda kering chukup manah gamal rangkal ke nadai deh mensia baruh hari tu baka pendiau sangin nya dipeda sida iya. Kenu ko cherita nya udah seduai iya tembu begari nya. Baru seduai iya mansut kediri keruai. Lebuh maya seduai ke pansut keruai kenu ko cherita tak enda engkesap orang bukai. Beratika pemajik enggau penyigat dua iko nya tak enda timpang enda ibuh laban dimah sigi temu sida iya bajik suba nya ga endang anak umbung deh utai ke dasi ke tuai rumah nya. Tang sekali tu sida iya meda suai ukai baka ke suba tak jauh sigat sereta kering. Orang bukai ke datai kia sida serumah nya pan nadai seleka mansut ke jaku. Agi ga. Nyu tegepang ati lebuh maya seduai ke bejalai debai Keling enggau Kumang niti ruai nya tujuh kali besundang. Nyu asai ke ka runtuh belama deh ruai nya. Nyu beganyak beganyak bekenyak belama-lama nya. Empa pemalat ayun jari kaki sida iya ke bejalai niti ruai nya tadi. Kenu ko amat pama tu baru iya. Pia deh ko sida dia, nadai kala meda mensia udah ngemajik sereta nyigat tu. Iya ga chukup kering. Pia deh ko sida iya dia kenu ko. Nyadi udah sida iya tembu bejalai besundang tujuh kali niti ruai sida nyedia tadi kenu ko dia meh seduai iya dasuh. Orang duduk atas tawak. Nyadi maya seduai ke duduk atas tawak amat tau berebut sida iya. Kenu ko cherita ka meda gamal dua iko nya. Laban maya ke bejalai tadi nadai entu sempat enggau berati gamal seduai iya laban ke nyau takut sepi utai nyau beganyang rumah deh. Nyau kira ka ngetan kediri enggai kelabuh. Pia deh ko nya. Nyadi tu. Udah seduai duduk nyau berebut ka betilik ke nya. Abih pantup pala sebelah tiang sebelah dinding kenu kenu enselit kediri nya. Amat enggai nyadi deh orang nya berebut magang ka ngelila meda pemajik enggau penyigat dua iko nya ke disabung jadi melaki bini malam nya. Kenu ko cherita nya nama deh kitai badu mengenang pemajik dua iko nya diatu kitai kenu ko. Sida ke berami tu lama tadi, tiga hari tiga malam sida ke berami. Nyadi orang pan chukup ketiga hari tiga malam nya semua utai nyau abis magang utai ke dempa laban betul amat kena chukup tiga hari tiga malam orang ke ngemayuh nya. Kenu ko nya nyadi utai empa udah ambih. Sida iya pan baru. Mupuk mulai kediri ngagai endur diri empu udah sida ke berami. Nyadi bala sida sangin buntau amat kenu ko laban ke bendar amat udah bebuti enggau orang maya ke berami nya. Nyu nadai mindah sida iya laban ke udah kelalu buntau. Nyadi kira udah bisi menua meniga hari. Pengudah sida ke badu berami tadi nya baru sida sangin bisi mindah. Kenu ko laban udah kelalu lelak lama enda mindah. Nyadi sekali tu sangin enggau bini iya ka nurun ke umai ngabas utai ke ditanam sida ba umai. Pama enti kita ingat ke dimah tu. Enda kala pansut ari meligai. Nyadi udah jadi enggau sangin tu, iya lalu enggau sangin ngabas utai kumai. Kenu ko nya, utai baru tanam tadi. Tang penyelai utai ke nyadi. Semua rampu entimun kenu ko jagung ensabi udah tau dambi magang-magang. Lebuh maya sida tu kumai, utai ga naka pemanah nya. Nadai nadai timpang nama utai ke tanam udah nyadi magang-magang maya nya. Baru nya tadi. Tang alit amat ati meda utai baka nya tak nyelai deh. Berasai endar utai nya nyelai enda baka ke ngelama tu. Nyadi pemulai Sangin enggau Dimah ari umai tadi empai entu bangat lama dia mah tuai rumah apai Dimah lalu bisi mansang ngagai bilik sida Sangin kia. Meda iya tak bisi empai entu beradu dua iko ke baru datai tadi. Oh lalu aya pia deh ko Sangin kenu ko cherita meda baka nya dia suai apai Sangin lalu ngasuh tuai rumah duduk duduk ditu isan. Pia deh ko suai ga bejaku enggau apai Dimang tadi. Au isan enda dasuh deh duduk, duduk meh aku tu. Pia deh ko apai Dimang. Nyadi udah apai Dimang nya duduk dia suai lalu bejaku baru laban Sangin enggau enggau Dimang tadi baru datai ari umai deh. Nama pejalai disan? Pia ku suai ga nanya. Nama ka mai Dum Sangin enggau Endun Dimah nya ku mai? Pia deh ko Suai nanya isan nya. Ih nadai aku tu ka ngemai seduai nya ku mai disan. Iya nama pejalai disan? Beketo ke tu. Enti sema kitai tu udah ngelebus pengawa ke bumai tu ila, enggai enda madah tumu ngagai dek. Ka ngemai seduai dek dum sangin nya mindah. Pia deh ko apai Dimah tadi nya tak nadai runding bukai tak ka ngemai mindah. Ninga apai Dimah nya tak madah ka ngemai mindah. Kenu ko dia mesuai apu manah penemu de nya isan. Pia deh ko Suai bejako enggau apai Dimah tadi. Iya kati deh runding deh deh dom. Tau kini pejalai kitai maya nya. Pia deh ko apai Dimah nanya Sangin tadi. Oh ukai tenda tau. Nadai nya salah deh. Tang kini ketunga bai deh deh aya. Pia deh ko Sangin nanya entua iya. Ih. Enti nitih ke ba penemu aku tu ka nguji ngagai kerangan manok kitai tu dum. Pia deh ko Apai Dimah tadi. Nyadi aku enda nemu menua ke sebut tu au minta ampun ke kita laban aku semina macha ba cherita tu iya ka ngemai. Sangin tu mindah ngagai kerangan manuk ke sekali tu. Kenu ko cherita nya nama deh. Sangin kenu ko cherita ninga nyebut ngemai mindah ngagai kerangan manuk au. Setuju meh enggai nyadi enda setuju iya kia utai ke debai entua iya. Nyadi enti baka nya ngambi kitai ngering kediri besedia ga. Pia deh ko Sangin nyaut. Laban Sangin enda nemu kini ke tunga menua kerangan manuk tu. Iya semina ngau ke entua iya aja enggai nyadi nyebut enggai laban entua iya ngemai ke iya. Kenu ko cherita. Nyadi au meh pia deh ko Sangin. Nyadi sida iya empai bepadah ngagai orang bukai baru baum sida. Apai Sangin enggau Apai Dimah tu aja. Nyadi nganti udah temu pengawa baru sida iya ka baum enggau semua sida serumah enggau orang bukai. Tu randau baka diri sebilik meh tu. Iya ga Dimah udah jadi enggau Sangin deh. Kira sebilik sida tu. Aum sida tu udah setuju nganti ke berandau enggau orang bukai nganti udah lepa pengawa pia deh ko. Nyadi kitai nganti sida baum baru jam kitai pan madah umbas ditu. Nganti ke maya kitai ke datai baru endur kitai nampung iya nya baru sida iya baum ka mindah enggau bebai enggau bala sida serumah iya. Nyadi sekali tu leka aku ditu au agi ka ninga cerita tu tang kati ku enggau udah chukup naka nya ba tusun ke 18. Terima kasih peninga.